Arve kejang pen ajok sai chotiki arat atum ning karong. Dillai along child marriage aputhak cheroktok amei kedeng. Phuloni Habe Kro polling station along APHLC kangdang lapen Sixth Schedule aputhak cheroktok amei kangni. Karbi Anglong Live adap abirta along pen neli Sami Mirin Hansepi, pini birta angton pen arjupon ik tha. Bokajan Subdivision angkang prekjam ahavar along kedo arat atum arve kejang pen ajok ke-ongdung hidi sai chotiki arat atum ning karong alamthe longpon. Jongpon sinang pirthe monit kereng-i along soksang mate anta esonlo. Lasi an kecholongji aphan hidi rit jai katiki akenangsot. Hidi rit katiki along langta akenangsot. Arve ave pute hidi sok tikino. Lasi lang abangke akenangsot binong langta dovai lapen chethelo. Kedamtang penang arni malom pen arni keso pen ajok kreng-ang asonsi nangmanlo. Hidi lang kave, pukhuri langtuk, ringve lapen langroi langjeng anta krenghak anpinlo. Laso pen ajok non Vosik achiklo niphai nerkep anke monit atum kaningri asonsi thekponlong. Hidi sai kachotiki atum isi aron kekroi do. Athe non Vosik niphai 22 arni lote Hatlaki longle amek padolongle, lasi laso aphrangsi chili ar-e anke paripon ho nangji. Seta non abangke niphai sirkep pen kep Vosik arni nini arve kejang kethepik pen ajok hidi langroi langjeng lapen langtuk anta lang kepleng chen ason ajok rat atum aning arongpro asonsi thekponlong. Athe kedamtang ningkan hini anlo ke-ongdung atum ke hidi sai chotiki dunlongle lang kave pen ajok. Jasemet kesungnei ahavar lake Dillai, Hidipi, Kuligaon, Lakhijan, Khatkhati, Bokajan, Hanjanglangso, Balipathar, Dilaujan, Japralangso, Deopani ahavar malom henlo. Laso pen ajok kedamtang Vosik niphai kep arni malom pen monit atum rit hidi sunsi chelangdam rintilo. Lasi isi ning kachibipon nangji alam abangke kadokave atum ta khei aphan mathara botor bokan kepamesenji aphan thengpi kanghu abang ington nangpo. Lake Bokajan ahavar puchot kalilo, Karbi Anglong angkangpi pen amatsi ington nangpo, kali pulote non kevangji arni kesung kephoji si angring dolo. Lasi Forest Department atum ta thengpi kanghu la isonson ke tangka cho-en-era kenep kangnang abangke pasodak asonte mesenji. Kali pulote arve kave lapen botor bokan kaheno along Forest Department atum penta thedung kacherap do pu tinpon nangkokpo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Patumi Vosik niphai 11 arni Dillai Joseph Terang Memorial Hall along adap porphai kep apor malom pen Karbi Anglong Administration lapen Dillai Police Station atum patirpipon along KSA lapen Karbi Rong Asar Amei atum cherapdunsi child marriage aputhak mate klimsomar arta kijum pen chepachor longle Say No to Child Marriage pu athepi enponsi chethan chimum amei padopon. Labangso amei along aluhi sarpo aman pen Advocate Chaiki Keswap, Karbi Anglong Administration Daimalu Hasnu, Doctor Zirjar Phura atum pen kechenglok, Rong Asar, ASHA, VDP members atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Bangso amei along child marriage aputhak India Constitution Act aron ateng pen pinso atum ningkan 23, so-arlo atum ningkan 18 kechok ansi chepachor longji. Athe Assam along arta kave apai aso mahang pathek ahut kithi kejang aphai ongpik an puta pachinipon. Lasi lahai aputhak kekhangdun unji aphan arsikjit pen chingvai padoponlo. Kejutsi Dillai Police Station Second OC pensi kachoro lamthe jaiponsi mesen pen mei pachunponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Mena longri along cheraikomji pute inglong aso do-an ning isipet kedo abang akenangsot pu mangponsi patumi Vosik niphai 11 arni Phuloni constituency keparlo Habe Kro polling station along mate Habe Kro pathu aklam along APHLC cheroktok amei padopon. Bangso amei along bangphli atum amena asong pen che-osi APHLC along chepa-okdun. Phuloni APHLC ameiphu Dhoniram Timung kachepahemphupon amei along aluhi aman pen kachetongdun APHLC tiripi amei ameiphu J I Kathar pen kechenglok Rajesh Tisso, Rajen Timung lapen penang an arat atum chetongdun. Mei along kachethanpon APHLC atum jongsi haihe pute Karbi akhei mate inglong aso atum virdappo. Lasi ning isi pen dora APHLC atum pahai pen Karbi Anglong cheraikom nangji puta chethanpon. Lasi tangka aphan pathe therak ning isi do pen APHLC aphan pahai nang, anke kengsang aso atum itum asakuri nangkithi atum aphan ingthan lapen ilitum inglong aso atum cherailap longpo puta chethanpon. APHLC mass joining program lapen awareness program, Sixth Schedule to the Constitution of India aron ateng pensi pini ladak mei chingrulo. Ladak pini APHLC along BJP pen nangdunlo, lapen Congress pen nangdunlo, lapen independent pen nangdunlo. Lasi ahokpet kejapon akehai J I Kathar sir, alangli ingthiret lapen ingtangkring pen alangli constitution alam alangli chini pame pusi rong along atok ano kethan dam kachepaduk kachepaduk pen ajoine si pini arni alangli along ahok asong japo along pini APHLC alongsi la BJP, Congress, ASDC kadokave atum sitame arni arni nangchesongdunlo lapen mass joining lo lapen amethang aparty ke ahok kali pu mathasi, khei apharman kali pu mathasi, pini arni sitame rong asar pen sitame Congress pen nangjoin dunlo. Lapen pini ladak constituency Phuloni Habe Kro along chot kalisi ha Bithung Tuliram Ronghang CM alangli rong pen amatsi haladak pini mass joining haladak ta pini padolo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong pen Meghalaya adui ahoi alam ke along kesung kepho nang a-Karbi atum aphan Dokmoka KLA, KCS, KEA, Howraghat Sub Division Press Club atum chelangsi kerap kepajirdam. Sonsi kedamtang Vosik niphai 10 arni adap porphai 5 apor malom pen Dongmukak Karbi Lammet Amei aro asai hem along pen barsi porphai 1 apor malom Langhemphi paledam pen haladak kedo Border Protection Committee rong asar lapen KSA atum aphan kecho asang thoila 52, phurui athe thoila 11, ingti thoila 22 lapen kenangji ason kerap kepajirdam. Anparta haladak kedo Karbi atum kaningjepon ke Assam government atumsi nangrap nangpo. Nangrap tong thekthe ako ahem aphan chematha nangkok lapen chongda chotelo apor avedetlo. Lasi lahai chongda chotelo thekthe aphrang aning keme pen nangkerap atum lake Karbi Cultural Society, Karbi Employees Association, Karbi Lammet Amei lapen Howraghat Sub Division Press Club atum aphan Augustine Hanse pen choro ponthu. Ladak an kevang nangkok alamthe abangke ladak Meghalaya lapen Assam adui ahoi akasiksak kacharvo do, laso alongsi Karbi Anglong ahoi pinak ilitum aphan. Lasi Assam government atum le nangrap tong thekthe sita ilitum akhei ladak kesung dokok apotsi ladak jo parni tita ahem aphan kechematha nang, kaphere nang, latum chongdat chotelo apor avedetlo. Lasi lahai kechongdat chotelo pen kereng chitji aphan kechoklem atum aphan kerap aphansi nelitum hadak Dokmoka pen Karbi Employees Association, Karbi Jutang Asong lapen Karbi Lammet Amei Dokmoka angkang pen nelitum kevangsi ladak sang han long an nelitum ladak arat aphan nangpajirji aphansi kevang. Lasi sang han do-an ta nelitum tekanglo, lasi kedor plup puke nelitum ke pu thekthe sita penang an chetekanglo. Lapen ning chingdukpiklo, athema ladak arat atum kachelangsi ingdai krang cholo, kamatha kesung abang lipiklo. mek cheyang along vangve, keche anong arni chedun hai vangve, abang along arni chedunpo, anpar bang, hapu lason lalo tangho pon ke vang nangji titi. Lasi pini ason nangtum ladak ongdung kali, muthe nangtum ong-edet tame nangtum nangkerap tekang abang ke pini ladak nelitum kedo-an arat atum tame labangso nangtum kepi kepajir along ke ning aklong pen dengponlo. Lapen ason nakthaksi asongtin, NGO atum ta vangbomlo, nangpibomlo, rapbomlo, lapen lahaihui non pu tame atin aje avepin pen nelitum mesen pen ronpon longlo. Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. Kedamtang Vosik niphai 10 ajo porphai 10 ra achitim apor malom Hidipi Krongthom tovar chekok along mate Hidipi LAMPS athengno chiri arong kethe kepurdut pen ajok Hidipi LAMPS pen kekimpon kulat ahem baprai. Lapen anam pen kulat kachubidun 30 akulat amar kanohok thetan pusi birta riponlong. Pining asengkan Borjan constituency havar arve kejangdun derek ajok hidi keklem inglong arit katiki kejun lapen chinglu chingthi alang akatora keso chechak nangkoklo. Setame kedamtang niphai 10 arni arve kethedut pen hadak kedo arat atum ning arong chipiponlo. Labangso ning karong kachipi along Hidipi LAMPS lapen kulat kecho-endun ahemphu atum kesung chechak nangkoklo. Kulat kachubidun Kanto Ingti akulat kadokave lakh 7 amui amar kanohokdun dolo. Lapen halapu Krishna Bhujel abang lakh 3 amui nahokdunlo. Lasi sorkar pen nelitum akesung along nangrapdun tha pusi kachiningri padopon. Non nanglitum nangkahumri neli ning arongpiklo. Sita neli government aphan ta isi chiningri ingtung. Chiningri ingtung ke lapu henlo monit akesung along ke iboi akesung abang hoi tini det tahai mene, cherap apor avedet tahai mene. Sita bare bare akesung ke, kepho along government atum ta pini sikai sibak mane ako kalite jakong tame isi ajakong nangrap asonte pusi neli ta chiningri ingtung. Athe monit atum ke iboi keplang ulem ili Karbi akhei ke madu ta ke lahai akarbar kachoklem kali. Keduk, keduk pensi isi bak ale longji mene pusi madu ta kam kechoklem. দোকান, বাচন বাতি দোকান, গিফ্ট আইটেম, ছাতি বেলেগ আৰু কিবা কিবি আইটেম আছিলে। তাৰপিছতে ৰাতি যি ঘটনা হৈছে, ইয়াতে মোৰ পূৰা নষ্ট হৈ গ'ল, বেছিটো নহয়, নষ্ট হৈ গ'ল পূৰা। 1.5-2 লাখমান বস্তু আছিলে, নষ্ট হৈ গৈছে। এতিয়া ওলাই আছোঁ, কিমান বাচিব, কিমান বেয়া হৈছে ক'ব নোৱাৰোঁ। আৰু লগতে ইয়াতে কাপোৰ দোকানো সৰু মৰু আছে, হোটেলো আছে, আৰু ইয়াতে সেই পাণ ঘুমটিও এটা আছে। মানে পাঁচটা দোকান, যিমান লাইনটো পাঁচটা দোকান আছিলে, চব দোকানটো মানে নষ্ট হৈছে আৰু এটাও বাচা Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Labourers mate chongdat chotelo arat atum methang alongri along amat anta sai chongdat dunlongle si ke-ong. Angtan pen kevang amonit atum Karbi Anglong along sai kachongdat amo nangchejok-etlo. Laso ajok ili Karbi akhei atum ta kachongdatji akesung dokok. Sonsi lakha 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Hanjanglangso Langteng arong along Karbi Anglong District Labour Union atum pen kangdang amei kangnipon. Bangso amei along aluhi aman pen ILO ameiphu Bidya Sing Rongpi, KADLU ameiphu Longsing Kramsa, chunbang Raising Milik, West Karbi Anglong Labour Union ameiphu Manav Kramsa lapen ari sangho atum chetongdun. Adunthu alanglitum pen lamthe kejai pon ateng ke labour mate chongdat chotelo atum aphan setame isi kaiketa kejokvan donangji lapen membership ke-endun rintiji aphan ta pachini pon. Mo hala lo aron along vanglo pulote mo hala hem ahemphu ta kesung dokokji, lasi lapu pu ta ilitum akesung kavedetji aphan abang kachinghon thekji, kacherap thekji aphan abang ke hem ahemphu lapen ke kachongdat abangphu sitame ladak membership dengning pusi neli pini ladak than pachini deganglo. Apotsi ilitum kadokave sitame ning aklong pen kacherap chitu abang ilitum akenangsot. Karbi Anglong along chongdat chotiki arat atum la-an akesung ajoine pensi ilitum koson pensi laso kesung pen kejokji ma, Labangso akemang pensi pini nelitum dak Hanjanglangso Area Committee along sub branch nelitum nangseng nangkoklo. Lasi laso along alanglitum tame lamchak nangchipidunlo je President Secretary pen chenglok kaprek kaprek arpu ensi alangtum mesen pen ephrang kevangji aphan klemdampo pusi alangtum tame lamchak nangchipidunlo. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo.